Ministériu Saúde aprova transferénsia pasiente na'in 143 ba rai-liur, nune'e bele kontinua halo tratamentu. Diretora Nasionál Servisu Ospitalár Ministériu Saúde hateten, husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, Ministra Saúde halo ona aprova ba pasiente na'in 143 atu transfere ba rai-liur hodi kontinua halo tratamentu, no pasiente hamutuk na'in 32 mak transfere. Pasiente sira-ne'e barak mak ho moras kankru fuan, no pasiente ho idade pediatria sira-ne'e balun ho moras makrosefalia. Diretora Nasionál Servisu Ospitalár mós informa, semana ida-ne'e mós pasiente hamutuk na'in 12 mak sei transfere, kompostu husi pasiente ho idade ki'ik na'in neen no adultu na'in neen. Enkuantu pasiente sira seluk sei hein prosesu tanba ospitál balun seidauk disponivel atu simu pasiente sira-ne'e. Ne'e 143 pessoas, ne'e memang fase aprovasaun. Maibé transfere mai ne'e 41 pessoas. Tanba, 41 orang. Tanba hein prosesu ospitál balu seidauk simu. Balu saida, depois sira ita haruka, ita kona halo appointment, ita kontaktu sira, sira la fó resposta ne'ebé lalais. Ne'e mak ita pede. I depois ho prosesu ne'ebé mak ita tenke halo, hanesan be selu ospitál ne'ebé mak sira outstanding, bainhira ita halo ona pagamentu. Halo ona pagamentu maibé tuir ita-nia kursu ne'ebé mak berlaku ita-nia Banku Sentrál. Dala ruma hanesan la hanesan sira-nia kursu. Ne'e maka implika ba outstanding. Agora, ida ne'ebé maka ba ona hamutuk 32 pessoas i balu iha semana nia laran sei ba labarik na'in neen, hanesan mós adultu na'in neen. Labarik ki'ikoan ne'ebé sei sai ne'e sekitar seis pessoas. Seis pessoas, balu ba Singapura, i ne'ebé mak ho idade 17 anos ba Malázia. Sira moras ne'e oioin. Maibé moras ne'e oioin, balu hidrosefalus, balu kondisaun matan ne'ebé mak presiza operasaun. Enkuantu dívida sira ne'ebé seidauk selu hotu, Diretór Nasionál Servisu Ospitalár informa, tinan ne'e governu prevee orsamentu hodi selu hotu dívida sira. Ba dívidas ne'e, la'o daudaun i atu prosesu hotu ona, cuma ha'u la hatene montante ne'e hira. I tanba ita-nia governu prevee osan ba tinan ida-ne'e. Quer dizer, tinan ne'e la iha problema. Agora ita iha esforsu para selu dívidas ne'ebé maka akontese iha 2023 i tal, hanesan ba Siliua, i hanesan mós ba ospitál seluk iha Malázia. Iha tinan 2025, Ministériu Saúde halo ona transferénsia pasiente ba rai-liur hamutuk 100 resin, pasiente sira maioria ho moras kankru no moras fuan. Ekipa kobertura, GMN.